Tengan un cordial saludo, mi nombre es Wilmar Alejandro Cadena Barbosa y hoy vamos a darle a conocer el caso de la carpintería Aserrío Roa. La carpintería es una de las profesiones más antiguas y sigue siendo relevante en la sociedad, gracias a su adaptación a nuevas tendencias del mercado. En el contexto actual, las empresas de carpintería enfrentan desafíos y oportunidades únicas, impulsadas por la evolución de las preferencias de los consumidores y crecientes competitivas. Para sobrevivir y prosperar es crucial que estas empresas implementen estrategias efectivas de segmentación del mercado y desarrollen ingresos en un ambiente competitivo actual. Mi nombre es Sandra Milena García Villamizar. En este caso yo le voy a hablar del caso problema de la empresa Aserrío Roa SAS. En el primer punto se trató el diagnóstico de la situación financiera del negocio, el comportamiento sectorial del mercado y del entorno en sus dimensiones sociales, económicas y políticas. En la empresa Aserrío Roa SAS se reconoce por ser una empresa del sector de la madera. Está ubicada en la ciudad de Bucaramanga, cuenta con 2 empleados en la actualidad, siendo una microempresa de carpintería. En estos momentos, este tipo de empresa tiene un comportamiento aceptable y favorable en la región, donde los clientes buscan servicio de calidad. Se cree que crezca en una tasa constante del 5% en los próximos años, siempre basados en la satisfacción del cliente. Es un sector que está en rápida expansión. Para esta empresa se refleja un alto costo en la producción debido de pronto a la alza de los insumos. Podríamos entrar a revisar la oferta y la demanda. Y en los servicios del sector también los hábitos de consumo de los clientes, analizando los costos de ventas y en materiales podemos evidenciar que la empresa en el mes de enero no refleja utilidades, donde se debe analizar la revisión de los costos, las ventas y el flujo de caja, con el fin de evidenciar y controlar los costos y tomar las respectivas decisiones informadas en la gestión de inventarios y en la fijación de los precios. En el segundo punto hablamos del diagnóstico de costos a partir de la información que se recolectó, que permite establecer una adecuada política y reducción de los mismos, que permita conocer cuánto cuesta producir y vender los productos de la empresa Aserrío Roa SAS. En el análisis que se realizó, se reconoce que para el mes de enero se generó una pérdida donde no se obtuvieron utilidades. En este caso, se estableció unas políticas direccionadas a la mejora de resultados obtenidos en el mes, como realizar una investigación de mercados, determinar que sea una propuesta atractiva para los clientes, la revisión de los costos fijos, variables y marginales de la empresa. Se analizó los costos unitarios y las estructuras de costos de los competidores del negocio, además del proceso de producción, que sea más productivo y efectivo con el fin de aumentar las ventas y el flujo de caja. Se establecerá acciones como reducir la cantidad del personal administrativo y así restaurar e identificar en el área de oportunidades para reducir los procesos de operación de la empresa. Cuando tenemos la iniciativa de implementar las herramientas que nos ofrece la segmentación, debemos tener un previo conocimiento de varios aspectos generales que rodean nuestro emprendimiento y o empresa, ya que de esta forma garanticemos unas ganancias con eficiencia. La empresa Aserrío Roa necesita un plan para generar más utilidad en sus productos, ya que en el mes de enero se vio reflejado pérdidas y no quieren que vuelva a pasar algo semejante, lo cual queremos ofrecer nuestros productos a clientes en específico, lo cual son los restaurantes tradicionales o con temática de comida típica de la región de Santander. Nuestro objetivo es aplicar una segmentación de mercado en los siguientes pasos. Segmentación geográfica. Identificar las áreas claves en la ciudad de Bucaramanga donde se encuentren los restaurantes con temática cultural de Santander y también teniendo un nivel de proximidad adecuado entre empresa y cliente para no tener que pagar tanto en el valor del transporte. Segmentación demográfica.
clasificar los restaurantes según ciertas características generales, como puede ser el tipo de comida, tamaño del restaurante, número de mesas, segmentación psicológica. Comprender las verdaderas necesidades de los dueños de los restaurantes, donde podemos ofrecer modelos rústicos, minimalistas, vintage y también ofrecer taburetes altos por si hay la existencia de las mencionadas barras para bebidas. Podemos ofrecer variedad de productos, de muebles y respetando las políticas del auge del restaurante para así que no tengan problemas con los clientes o también potencializar futuras compras. Estrategias de familiaridad con el restaurante. En este podemos realizar entrevistas personalizadas a los dueños para saber qué necesidades realmente son fundamentales para ellos, generar un ambiente de sostenibilidad conjunta donde garanticemos una buena venta y también unas buenas ganancias, generar publicidad por diferentes medios virtuales, hacer alianzas con proveedores como puede ser con los diseñadores de interiores para así ofrecer un paquete más completo al nuevo cliente. Por supuesto, tener un servicio al cliente lo más acogedor posible para hacer un ambiente de confianza. Se realizará un estudio de flujo de caja, donde se hará el análisis durante el mes de enero y se puede empezar a trabajar con los resultados vistos, lo cual el equipo de trabajo podemos ofrecer una serie de estrategias que podrían ayudar a las utilidades de la empresa y así evitar pérdidas en los futuros meses. El primero, se debe hacer un estudio financiero, donde se estudiará y realizaremos los costos fijos, variables, identificando áreas donde pueda reducirse los gastos sin poner en riesgo la calidad del producto y también haciendo un control de inventario, lo cual se debe comprar lo necesario para cubrir las cuotas demandadas. Un segundo paso sería optimización del personal. Se recomienda realizar capacitaciones que masifique las probabilidades de los empleados y también que reduzca errores en el transcurso de la elaboración. También ubicar sabiamente de que cada empleado esté trabajando en las áreas donde se alinee mejor sus experiencias laborales. Eficiencia operativa. En este tercer paso, invertir en maquinaria y elementos más eficaces para obtener resultados mejores. En las conclusiones, podemos resaltar la importancia que tiene la contabilidad de producción y mercadeo para toda organización, ya que permite conocer fundamentos teóricos de los costos y estados financieros. De igual forma, la importancia del estado de costos de materiales utilizados en la producción y ventas, llegando así a los estados financieros. De esta manera nos facilita la toma de decisiones favorables para la empresa, como es el beneficio económico o establecer planes de mejoras y métodos de mercados para que este producto sea más rentable y permita generar utilidades. También mejorar la oferta y la demanda del producto en el mercado, de esta manera facilitando un estudio adecuado para la compañía, estableciendo segmentos de mercados y así establecer estrategias de marketing en pequeños grupos para satisfacer las necesidades de los clientes y de esta manera mejorar el flujo de caja.